Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ рабӕрӕг кодта Бехъаны цады закъонхӕлдтытӕ. Уавӕр басгӕрстой, донӕмвӕзад хӕрдмӕ кӕй схызт, уый фӕдыл. Уый аххосӕй кӕрдзын Алагир дӕллаг зӕрӕмӕг фӕндаджы кӕцыдӕр хай доны бын фӕци. Цады цы гидротехникон кусӕнгарз ис, уымӕй иу кӕсӕг нӕй. Ӕрыдоны районы бынӕттон администраци экологимӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад сӕхӕдӕг уавӕр рагагъоммӕ нӕ раиртӕстой. Шлюзтӕ кӕй хонынц, уыдон дзуапдӕттӕг кусджытӕ хъуамӕ банымадтаиккой ӕнӕхицау исбоныл. Ныр аиппытӕ аиуварс кӕнынӕн прокуратурӕ сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ радта ӕппӕт бӕрнон кусджытӕн. Кроме того, установлено, что на водоеме располагается Беканская гидроэлектростанция, которая в связи с неудовлетворительным состоянием турбин не используется для выработки электрической энергии. Однако в силу требований Водного кодекса Российской Федерации озеро э, Бекан представляет собой водохранилище для указанной гидроэлектростанции. И, соответственно, уровень воды в озере должен быть искусственно зарегулированным и поддерживаться, в том числе в целях недопущения затопления иных территорий, а также разрушения самих гидротехнических сооружений.